喺 Python 嘅 backend 咧，模擬到咧點樣揀會計系統嗰個界面嘅 language， 都搞咗成晚嘅。嗱，呢個就係 Excel 出面俾你睇到嘅嘢啦。譬如 language 啦，英文啦，而家你見到呢度白色咧就係俾個客睇啦，其他顏色咧就係自己 backend 做嘢，綠色就係入數咁樣啦。咁我呢個係一個簡化咗嘅一個模式嚟嘅。呢個咩 journal entries 啊？你見到我呢啲嘢呢，其實就喺我之前啲片嗰度呢，就我拍咗差唔多4個鐘頭嘅片呢，就係講用 Excel 做。嗱，英文轉日文啦 ，display 係日文啦，嗰個 journal 啦，中文啦，呢個就係我轉翻英文啦。嗱，我 stop 咗佢。咁我喺 Python 點做呢？我 create 咗3個 table 啦，一個叫 JE 啦 ，journal entry 啦 ，which 係呢度啦。咁呢個 journal entry 係咩呢？其實就係頭先你見到咧呢一版 journal entry 啦，其實就係呢個部分嚟嘅啫。咁我就 extract 咗乜嘢呢？ reference 啦 ，position 啦 ，GL account number 啦，同埋 amount 嘅，即係淨係呢4個 column。跟住第二個 table 我要 extract 咧就係 chart of account。點解要 extract chart of account 咧？就係因為我要轉英文日文啊，呢啲咧。我要轉英文日文，咁我頭先轉過一次俾你睇啦，而家轉多次啦。嗱，轉日文、英文咁啦，所以我就要一個 chart of account。咁我 chart of account 咧，其實就喺第二個 tab 度。你其實呢度唔需要話真係太深究，因為我而家只不過 show 個簡單俾你睇，因為我其實有個700幾個 account 嘅 chart of account。嗱，呢個 chart of account 咧，我要 extract 啲乜嘢咧？嗱，呢度咧叫 COA 啦，咁我就 extract 咗呢啲嘢嘅。reference 嗱，我都唔逐個 go through 咯，基本上就係呢個 table 嚟嘅 reference 啦，跟住英文啦、日文啦、中文啦、type 啦。嗱，後面其實呢兩個 display 同埋 account type display 可以唔需要嘅，即係你可以淨係呢4個 column。咁我就 assign 咗 reference 做一個 index column 啦，呢個 chart of account COA 啦。咁另一個就叫做 account type 啦 AT 啦。咁呢個 account type 喺邊度嚟咧？其實就係我額外 create 咗個 table 叫 account type。嗱，你見到啦，有啲咩 sales 啊、cost of goods sold 啊、gross sales 呢啲係你嘅 general ledger 嗰啲 account 裏面嘅一個 type 嚟嘅。因為我呢條片其實就講唔到咧，因為我未做到個 part 啦。咁我純粹 as an overview 咁講一講咯。你見到呢度又係 reference 啊、English 啊咁樣啦，其實就係呢一度啦。AT 啦、account type 啦、reference、English、Japanese 同埋 Chinese， 其實 display type 都唔需要嘅，不過即係咁啱攞埋嘅啫。嗱，見到咧，我喺 Python 嗰度咧，呢3堆嘢咧就係 extract 咗個 code 啦，唔需要抄我呢堆 code 嘅，因為實際上你抄嘅時候咧，嗰個 source table 咧係你自己 define 嘅，咁所以中間呢度啲參數咧會有唔同嘅，你可能唔係叫 sheet 1，你可能唔淨止 skip 4個 row， 你去 skip 10幾個 row 都唔定，即係 depends on 你點整嘅，所以你而家抄咗我呢堆 code 都冇意思嘅，呢個純粹係一個好簡單嘅 example。而家呢度咧，我就要 define 個 select language 啦，咁其實 select language 咧就等於我界面呢度嘅 select language。譬如我揀日文咁啦，出日文啦。嗱，我要 close 咗 Excel， 因為唔可以一齊 run 嘅。咁我咧就寫咗個 function 叫做 lookup general ledger display。咁其實呢個 lookup general ledger display 咧個作用咧，佢就等於呢一個 general ledger account display 呢一部分。見到呢度因為轉 language 咧，呢度都會轉噶嘛，黑色呢度即係唔俾個客睇嘅，其實就等於呢個部分。嗱，咁譬如我而家咧將佢轉做英文 ENG， 因為我 ENG 要喺呢個 chart of account 呢度揾，咁我 ENG 就 which is a look for 呢個 column based on 我個 general ledger 嗰個 reference， 即係 GL account number， 即係呢度 journal entry 嘅 GL account number。咁我而家變咗 ENG 之後咧 control boy。咁咧呢度 display 咧就變咗英文啦，你見到呢度。咁如果我將佢轉翻做 Japanese 咧 JAP， 跟住 Control Boy 咧，咁呢度咧 display 就變咗做 Japanese 啦。咁當然啦，我呢個因為 backend 嚟嘅，即係我冇理由每次都手打呢一個 select language 呢個 field 噶嘛。咁我可以整個叫做 whatever 咩 input， 咁 select language 嗰個 field 等於
咁樣，跟住之後就係一個 input text 咁樣嘅一個 feel 咁樣咯。嗱，咁當然我而家未去到寫 app 啦，因為我只係 backend 計數啦，咁所以我就未寫到部分。但頭先已經 test 過呢度咧係 work 噶啦。呢個 function 其實基本上做嘅嘢咧，嗱呢度你真係可以睇啦，因為你可以抄呢個 function。因為我呢個 function 咧有幾個參數嘅，一個參數咧，首先我要話俾佢聽我個 source table 啦 ，source tab 係乜嘢啦？呢個 function lookup GL display 啦，我喺邊度揾啊 ？JE journal entry 呢度揾，即係呢個 table 嗰度揾。咁呢個 table 裏面咧，我用我個 source column 第二個 parameter source column， 即係我用乜嘢嚟到去揾啊？我用 GL account number 呢個 column， 你見到呢度 define 咗啦，第二個 parameter 啦，第三個 parameter 就係話佢要話俾我聽究竟我要喺邊個 table 嗰度揾啦 ，which is 係 target tab 啦，即係呢度啦 ，COA 啦。咁其實咧，我喺呢個 table 度做咗手腳嘅，你見到我 COA 呢一 part 咧，上面呢度咧，我個 index column 咧係 set 咗做 reference 嘅，你見到呢度做 reference， 呢個 reference 喺邊度嚟啊 ？Sorry 啊，開翻嚟。頭先 Excel 呢一度咧 chart of account 嘅呢個 reference column， 我特登 set 咗佢呢個 reference column 咧做我呢一個 COA table 嘅 reference。如果你唔做呢樣嘢咧，你係 run 唔到啊！你記住啊，上面條 function 係唔 work 嘅，你要 specify 嘅。咁我唔講啦，因為你點樣 set index 呢啲基本 Python 嘢我唔講啦。我只係話俾你聽，呢個就係我嘅設定啦。咁好啦，跟住去到第四個 parameter 啦，呢個 lookup column 咧就係呢度啦。我要 look up 乜嘢啊 ？select language。你話咦冇喎，喺 COA 呢個 column 咧係冇 select language 嘅，喺邊度啊 ？select language 其實就係上面呢一度啦，我上面係咪頭先喺度係咁改我嗰個 change 呢個啊？嗱，譬如我改做 Chinese 啦 ，CHI 啦 ，Control Point Run 啦，咁呢度變咗 display 變咗 Chinese 喎，點解啊？就係呢一度啦 ，select language 喺呢一個 lookup column 呢個 parameter 入面咧，我擺咗一個 variable， 呢個 variable 一個變數咧就叫 select language， 而呢個 select language 咧 depends on 我輸入啲乜嘢落去啦？我輸入咗 Chinese， 咁就出 Chinese 咯。輸入咗 ENG English， 咁喺呢度揾啊嘛，係咪 ？Control Boy， 我咪出英文咯。Chinese，which is 喺呢度啦。CHI Control Boy， 咁我咪呢度咪出 Chinese 咯。咁呢個咧就係我 create 咗個 JE Display 嘅呢一個 column 出嚟啦，同埋我用翻英文啦。ENG，which is 喺呢個 column 度揾咯。Control Boy。咁呢度咧就變咗我個 journal entry 咧就可以 based on 呢個 GL account number 去到 show 我唔同嘅 account in different languages。當我個 journal entry 呢度即係 complete 咗啦，我咧就會咧用 pivot table 咧將呢啲 account 整一個 trial balance 出嚟，譬如1020 accounts receivable 出現咗幾多次啊？一次、兩次，所以咧嗱呢度120，跟住再加翻有冇睇錯480，咁即係600蚊啦。咁應該就會出到1020呢個 accounts receivable 個 amount 咧就係600蚊 debit 咁樣咯。好啦，咁呢條就下一條片講啦。Anyway，咁今日就做到呢度先，好，拜拜。